Mutagasngi ar penduduk naiwing ar hajar san hak por san steng ye kinong di madan pulis ujar ke lum krui hak plau jong kam muda ban persya ya jingle jong ke security balabu dak municipal ban keni ya kinong di sya kibara sya sharum shendeng ban terwa bat kumju ya kiba terwa so hak syang jongki naglyang jongkine kinong di habakren hakilap thai kubor glaong ba kim dei ki pulit ki bara bei dei ki briu ki balabu daga shilong municipal board kum ke security hak kilakno ba hak jaka bakin aya ke jisngan kiwan ra penban ya ke diploma lakno ba kini ki security ki balabu daga shilong municipal board kelapan ya kita ki COV na kinong disya klong bagini kinong disya kini yo nai nomor ba kim dei bagi shong sijaka degi ra ya kasya berkasyang berkejingbam juki hak kriya menterwa syarum syaneng kat badan kinong thit kane ke jingle jong ine ki security ki baap te ha office jong kamuda kala penbitar berkelami puk hamadan ban persya ya kene ke jingle bon ne kilok mi kelayam nomor ba kim syam layo bandi nomor kane ke jingle kala sedang ha kapor si baje mensi ban hadu mta ke janmit habala mi ke keketinnya hapdeng kinong di bat kipulit naglyang jom straight lawan ban keli berteu ya gane jingjia ban naglyang jong kinong di madan kala keli na magistrate badan hak te por na ki obor security ban keni ya kini kinong di sya kibaya sharum senang ban terwasya bakla traim talam bun snem Atau kong suspa suan menang stop kadang somto dengan wana jimbang para dengan wana jimbang barang somto dengan jimbang suan sendiri ni putri jangan ngapai ba ya kena bemlang rasa ni ngadlang man ale amno ko pam yang lang si ma susian tong jimbang mata em para ni ti sintelo ti terpeliye kita ni ba sukade ba Kini bawan kendra kini napo munisipalan kato ko kayo kong singkop kong ayo na kato o suspa kadang suwe untuk pasal kita buat orang habis kan kumpli la poro hot dai sene ini karan he anak syamai bencana bencana bayar dia kata ka syukra boleh bisa kamu kata kita ana babu sa banda ni apa pun aro bisa akhirnya ban rasa man ya kan pangabangan sene ka sa dito mo ka gawe kumne mo Pan biang le para